Thaniel Debbarma bui butharjakmani talsa kaya khun. A patimung kwswk kwchang ya khun, haini hai tei waisa bulai laimani chenglaijak kha. Tiprasarok tabuk lekha pora o batai lailiya, thwngmung rogo batai lailiya, kephek manwi chalai thani bo, crime ni samung khlai thani bo, bulai toklai thani bo, butharlai thani bo batai laijak. Haino hai bulai toklaini koktwma kasai phaijak kha. Patimung miya September 5 salmari sanjani dam 6 soti thamchi tamani jorao. NIT hostel o duty pai kiphil tongmani jorao sanjani dam 6 soti thamchi tamani jorao khoroktham siklarokno Bipul Debbarmani nokni rangchak richak khogo hwnwi silchawi NIT gate guard ni bazaro bumang bumang bahan bwcham bwcham chari rwkha. Bunairok wngkha Biswajit Debbarma, Khokon Debbarma, Josh Debbarma, o khoroktamrok tei bujanairok wngkha Daniel Debbarma, Rimon Debbarma, Francis Debbarma. Ani bisingtwi sawi mankha, o bujanairok NIT hostel o home keeping part time ni job khlaio. Phiyaba ereng ereng obo hai khe bujakmani bai tabuk borokni bahan bwcham bwcham chalaijak. Miya thanai salo tamo patikha koktwma thumnaini bwskango sawi khna rwkha. Teibo sawi mankha, o khoroktamni mungwi Jirania PS o mamla bo khlaikha hwnwi sajakha. Patimung patikha Jirania PS ni bising khopjak Hari Sordar para o. Andaro sao, nogo thalai gana phaidi, ang tini problem tongo hinwi, hwnkhe phaikha. Ang je bazaro kasu, bazaro kasuma pore, chini dokan bisingo dawdo puila. Je dokan bisingo hingari hingari hinwi achuk rwkha puila, ang je, ang kung kok sai, je bulai de sino. Ang je ano wan thabari masa kung kung saimaliya. Nwng khe kung se saimaya? Mane hai phaimani ta? Wano bulai de kya. Ya ano thabari wan thap jagiri mane kung kung saimaliya, bokor mung ta loge loge no kwlai. Thanga. Ano swi bu twi bulai sino. Swi tin jona no swi bu twi bulai ta. Bazar kwchar se. Hingke dukandar tam bom hai khe nai tongo nang. Bom dukan no motor joto no. Kun khagya te, onyo borok phai khagya te nang. Kun bom khai ka tai naisik rok simi tongo. Berok ni tai. Nung le sini o bunai rok no? Sini, sini joto no. Sini. Hingke tam hinai borok aphuru sanjani 6ta somoi bukha ta. Sanjani 6ta somoi. Nung kono case rwkha khe, norok ki borok bai baksa, mane, ekoi poribar ni borok da? Hingke samung khe norok, nung bo rwkhai? Bo jaga khai? O jaga no boss chalo. Oh, kwthang kwthang. Nini mung khe? Ranjit Debbarma. Ranjit Debbarma. Hingke tabuk se joto thana FIR khaiwi thana ni borok kono action nai kho hai da? Tam kok kwchang nai na? Omo arrest khaiwi action nana bagwi sakha. Jate jate? Arrest khaiwi bangma action nawi court bagwi twlangwi. Chini bujamani sini bo. Justice ni kisa. Mung tamo? Ranjit Debbarma. Nini baba ni bumung khe? Kush Debbarma. Para boro? Korisoda. Korisoda. Bo PS ni under kwlai? Jirania. Jirania. Nono bo tam bai bo phaikha bro? Ano, ano, waithar bai no bukha. Yarok bai bukha. Yarok bukha na. Borok khoroktham, norok khoroktham. Norok bo je o sikok majra berwi bukha ta ereng ereng. Salo de bo horo? 6:30 rogo. Sarikni? Nwng khe emne khe tam khai? Ang bo o jaga no dara baksa no. Nini dara bai baksa samung khai? Kuni. Hingke o dino to norok je manwi khogwi mani aphuru to norok duty se na? Duty se, jemon. Dara sa nogo thangwi kisa ma hima hingke phaikhe dara nogo phai bazar bathagwi bukha. Tamo uansuk tong tabuk? Ani ang je thangma se kwrwi ang bujakmani, ani bujakmani ang datok khoroksa nang. Tabuk se jora tei borokno arrest khaikha police. Arrest khaikha. Arrest khaikha na? Bo PS o norok case khlaikha? Jirania. Jirania PS o. Mung tamo? Rimon Debbarma. Thana o miya FIR thangmani khai kha. Tini teisa phaidi. Thana borok. Thana borok tini teisa phaidi. FIR copy rok tutukha? FIR copy rok kwrwi aro swijak bon kha. Bumung sabo sabo kisa sai kheno. Bumung ano bunai hwnkha khe Biswajit tongo, hwnkhe Khokon tongo, hwnkhe George. Borok khoroktham. Borok khoroktham. Nini bumung tamo hwnkhe? Ani mung Daniel. Daniel. Nini babani mung khe? Lord Loboni. Tai khoroknwi hinmankhe? Ripon Reang.